Aro? Oui, nakubonye nashitse. Bite. Sawa mabuji. Mwebona ifasi natumyeko. Yego ni jewe twavuganye. None ntimwasavye umukozi wo munzu. Kumeze uko. Akazi ko munzu uragashoboye neza kweli. Mabuja. Je kwintu vyo gukora isosi jewe. Kwintu vyo guteka isosi. Umurate w'amagi 9 mu pani imwe ni. Nimba ari korale nyene nzani. Kwintu vyo gusigisha ubuyi. Nkoresha udukubuzo. Udukubuzo? Nane umva rero bamagana. Ni jewe nyene. Muhungu. Aho wewe niri shati. Singiye kugira ikibazo mu rugo rwanje muhungu. Umugabo angana uku? Ningene nzi umugabo wanje nawangana. Ngiye kugira ikibazo. Kisura mbe mu kazi. Ndagutekera bedirake. Ndakura kuri jana dipepe mu rundi. Ndamanuka wari kwa Gerard. Inkoko ntetse. Iva yifise imigaga ku mubiri wose. Mugira ungana uko? Usuko. Mu rugo rw'iwanje. Cyo mu rugo sinogukoresha n'ukuri. Kubera iki? Umuntu nka wewe n'abana biwanje nzi ukuntu bashyukura aho. Sinogukoresha. None ngiziki n'abana no kubita. Ni munini cyane rabinzo. Umugabo wanje ni gakara. Oya. Sinogukoresha. Namutumye umuntu waciye aho kirabura. Ntabwo nakoshe umuntu nka wewe. Ingo nzubu ziragoye. Uzunyikira urugo. Ntangore kukubona shuhe ngo mbonye umutima mu boga. Nta mukozi nyine nawe. Nta mutima nawe nakora. Ucacewe makazi. Nta mutima nawe. Sishobora. Fise ubwoba ndiyitse. Umubiri wanje ndawuzi n'agatima kanje ndakazi. None ubu wamaze gushuha. Wowe ni gihugu nka wewe. Mwari hakumira. Niyo dira ufise gusa muri ngo ziguju. None unjijiki. Ukuntu umeze. Nizo bituma naronka akazi. Kandi urondera ubuzi mu mabanki cyangwa mu hotel. Mu rungo z'abantu wewe subira ruguru canke urabiyuja. Urugo rwanje sindakwakira. Nima nagomba kurogwa n'abagabo babiri. Mbega igihungu mukama w'ikigongo. Nkikibona gusa umutima wamvuyemo.